أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خالقنا جميعا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. ثم أما بعد، أيها الإخوان والأخوات الأحباء الناظرين، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، أخوكم عبد الله كالا جالو المقيم في دولة غينيا في العاصمة كوناكري. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, yiɓɓe an ko woni e nder aduna on. Mi yetti Allah tabaraka wa taala, mi du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. E mi hiwrike on, on fow mooɗon hiwraandu Islaam. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لكل مكان مقال. No Nelaaɗo maakiri non, nokku kala no woodi ko gasetee wowleede. Saa'i kala no woodi ko gasetee waɗeede. Ko adii kon mi hiwrike on fow hiwraandu Islaam, mi muññintinii kala ɓe ndee nawnaare wi'eteende coronavirus hawri e moodiɓɓe muuɗum, maa banndiraaɓe muuɗum, maa ɓiɓɓe muuɗum, maa ɓeynguuli muuɗum, tawi ko ɓe julɓe, hara mi torike ɓe muññagol yarlo. Kala tawɓe julɓe hawri e nder ndee ɗoo nawnaare, nde woni sabu maɓɓe ɓe faatike e nder aduna Allah on, miɗo toro Allah tabaraka wa taala yo Allahu on yurme ɓe, yaafoo ɓe, o naada ɓe aljanna. Allahumma amin. Enen tawɓe ɓen e maayaali sabu ndee ɗoo nawnaare, maayiraaka kadi sabu ndee ɗoo nawnaare, yo Allah ɓeydan en hijaabu on e kisiyee on, o danda en bone mayre. Allahumma amin. Si tawi ɗum feƴƴii, ji'tukum, miɗo ari on ɗoo hannde kadi jaabagol lanndal, embere ganndal an ko mi faami kon e muuɗum. كما كان، يعني، عادة الأخوات إذا استقبل رمضان يوجهون إلي أسئلة. Wano woniri aada banndiraaɓe ɓen, si wonii lewru suumayee ndun saatike, maa fokkitaama ka hajju, banndiraaɓe ɓen ɗuɗɗinay lanndal min doo fewtingol e an. Haray non, hikka kadi lanndal ngal, ngal ari, mi réservi ngal moƴƴa. Min ni mi aru mi jaaboo ngal ka page an ɗoo, لكي يستفيد الناس. Mi aru mi jaaboo ngal ɗoo, embere faamu an on e maggal, fii jamaa kala waawɓe ndaarde vidéo on fow yo waawu naftorde ngal. Kon ɗum wonata ngal ɗoo lanndal, si woni suumayee fokkitii daraade maa hajju fokkitaama, banndiraaɓe lanndoto, Ustaaz, ene haray no sellani oo ɗoo sonnaajo ka o ƴettata pikiru maa comprimé kalugol règleji makko ɗin fii wota o yi'u ella e nder suumayee on, fii yo waawu hoorude haa lewru ndun lanna hara o ñawlaaki? Maa ene no sellani banndiraawo on sonnaajo on ka o ƴetta pikiru maa comprimé e kalugol règle makko on, fii ɓaa mo yawde hajju hara o waaway tottude hajju makko ngun haa o gayna, hara o ampeesaaki? Ngal ɗoo lanndal no ara fota si wonii suumayee ɓattike, maa si wonii ko ɗum woni hajju ɓattike. Aljawaabu, jaabaabuyee on e ngal ɗoo lanndal, ayyuhal akhawaat wal ahbaaba. Jaabaabuyee yo onon banndiraaɓe an, yiɓɓe an wonɓe lanndaade ngal ɗoo lanndal. Ko adii kon, mi ƴettay ɓaawo seeɗa. Kama ta'rifiin, wano anndirɗon oo ɗoo sonnaajo, sabu ko o yi'ata kon ella, ko o yi'ata kon règle, chaque lewru, ko en anndu taw ɗum hino mari sababu. Hiɗon geli nde neene Hawwaa'u radiyallahu anha ñaamunoo ngal ɗoo leggal ngal Allah tabaraka wa taala haɗi mo ñaamugol, haɗi baaba meɗen Aadama ñaamugol ka aljannaaji. Hiɗon anndi Ibliisa arno sowinsini ɓe kamɓe ɗiɗo, kono o heɓi kutu. E ko ɗum woni neene Hawwaa'u moƴƴa ɓuridii baaba Aadama. O sowinsini ɓe kamɓe ɗiɗo, neene Hawwaa'u ñaami leggal ngal, hiɗon geli moɗi ngal. E ko ɗum woni o ñaami leggal ngal, o moɗi, baaba meɗen Aadama maɗɗi wuufi haa ka daande ɗoo, kono jaɓaali ɓennude. Hiɗon geli ila ka ngal leggal ñaamanoo ɗon, ko goonga, wa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Baaba Adama e neene Hawwa'u ɓe torino yaafaafuye, ɓe torino pardon. Allah tabaraka wa taala on yaafi ɓe, o accani ɓe. Kono o waɗno ɓe règlement de compte seeɗa. O sansonuno neene Hawwa'u e ɓiɓɓe muɗum rewɓe ɓen sanctionji 15. O sanctioni baaba Aadama, ko wi'etee Aadama fow jooni, debbo, gorko, sanctionji 10. Woni ɗi 25 ka rewɓe ɓen, 10 ka worɓe ɓen. Yaani, 10 ko général worɓe, rewɓe, no mari on sanctionji ɗon. Yilti sonna ɓen, ɓay neene Hawwa o ñaami ngal moɗi, kanko o e ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, o waɗana sanctionji 15 serkete. Yaani, ko wi'etee kon secours. Hino jeyaa e majji yi'ugol oo ɗoo ella, yi'ugol oo ɗoo règle chaque lewru. Musiɓɓe am, banndiraaɓe am. Haray oo ɗoo banndiraawo ko mi faalaa yo faamu, ko si o yi'aali règle o haani yahude labutaani. Ko si o yi'aali règle o haani lanndaade. Ko si o yi'aali règle o haani ɗaɓɓude lekki piqûre maa comprimé. Ko yo anndu oo ɗoo règle ko woni yaltude e makko ko ñawu. Ko tuundi woni yaltude e makko. Ko ɓe ñaami kon leggal ngal, ɓe moɗi ndin tuundi naatundi nder ton. Alla sanctioni ɓe ka wallitagol ɓe kadi, fii yo ɗun yaltu ta wonu ka reedu ton, lewru kala lewru, Hawwaa'u e ɓiɓɓe muuɗun suddiiɓe ɓen, ɓe yi'ay ƴiiƴan yuppoto e maɓɓe. Iddatun minal ayyaam, balɗe, kontoore balɗe e nder lewru ndun. No e maɓɓe balɗe 3, no e maɓɓe balɗe 4, no ton 5, no ton 6, no ton 7. Ko ɗii ɗoo ɓuri lollude. Ɓuri jeɗɗi no woodi, moyen tati no woodi, kono ko ɗii ɗoo ɓuri lollude. Surtout 5 e 6 e 7, ko ɗee ɗoo ñalaaɗe ɓuri lollude. Haray ko mi faalaa e banndiraaɓe ɓen faamu, e ko ñaw woni yaltude e maɓɓe, ɗun ko go'o. Ɗimmel ngel, ka yurmeende Alla, inna Allaha latifun khabirun. Alla tabaaraka wa taala ko newiiɗo, ko humpitiiɗo. Alla ko o moƴƴo. Inna Allaha ra'ufun rahimun. Alla ko o hinnotooɗo, ko o yurmeteeɗo. Ka moƴƴere makko, kanko Alla tabaaraka wa taala, o tewi, o okki banndiraaɓe ɓen congé chaque lewru. Yo ɓe fowto juulugol, yo ɓe fowto hoorugol, yo ɓe fowto janngugol, yo ɓe fowto ko wi'etee ko dewe. Haray yo ɓe jaɓu sadaka mo Alla tabaaraka wa taala on waɗani ɓe on. Haray jaabaabuye lanndal ngal ko honɗun? Ƴettugol comprimé, embere ganndal an ngal, ikhwaani, musiɓɓe an julɓe, ƴettugol comprimé maa ƴettugol piqûre fii kalgol règleji muuɗun ɗin ko ella, laa yajuuzu. Jaabaabuye on ko haanaa, jaabaabuye on ko sellataa. Sabu go'o go'o yo anndu ko ñaw woni yaltude e makko, ko si o kalii ɗun o heɓa ella, o heɓa problème. Ɗiɗi, ko ko woni wi'irde o kalay règleji makko ɗin fii kontingol, Alla no anndunoo fii yo ɗun kontine, ko kanko Alla tabaaraka taala inni mi okkii on congé. Chaque lewru wota on juulu balɗe tel, wota on hooru balɗe tel, wota on meemu Alqur'aana balɗe tel. Si lewru ndun maayii, kala korka ko feƴƴi e nder mun on yoɓitay. Julde mi yaafike, mi yarlike, ta on yoɓu mi okki. Janngin Alqur'aana ko haanunoɗon janngude e nder mun, mi muññike, mi yarlike, mi okki. Ko wano non. Haray oo ɗoo sonnaajo, si lewru suumayee ndun saatike, yo terto règleji makko ɗin ɗi ara no woowiri non. Kala balɗe ɗe Alla hoddiri e nder mun, o ñawloo, o ñaama, o lima. Ko Alla fowtini mo, ko Alla jonni mo repos, ko Alla jonni mo conseil. Ko wano non oo ɗoo yahuɗo hajju. Alla tabaaraka wa taala tewike pas, neene Aisha yi'ii règleji ɗin ka nder lewru suumayee. Fii hollugol en enen iwtirayɓe ɓaawo ɓen, koni règle no yi'ee ka nder lewru hajju, afan, ka période hajju. Alla tabaaraka wa taala tewi pas neene Aisha yi'i règleji ɗin. Ka jannugol en enen iwtirayɓe ɓaawo. Sellataa ka goɗɗo kala règleji ɗin fii mo fokkiti hajju, maa sellataa ka goɗɗo kala règleji muuɗun ɗin fii suumayee hino fokkiti daraade, musiɓɓe julɓe. Neene Aisha lanndii Nelaaɗo, he, mi yi'ii ko sonnaaɓe ɓen yi'ata kon, ɓe lanndori ni, ɓe mumi seeɗa, kono faaminike. Nelaaɗo alayhi salaam maaki, "If'ali kullu ma yaf'alul hajj." Gollu kala ko hajjiyankeejo gollata, alla tatuufi, ko woni tun a wanngotaako suudu Kaaba. Oo ɗoo hajjiyankeejo, sonnaajo, yahuɗo hajju, si règleji makko ɗin arii e nder hajju on, hatta o daroto Arafa. Hatta o yahay Mina, o bugoto jamaraaje, o bugoto koccuuje. Ko woni tun o wanngotaako ka suudu Kaaba, o naattaa ka suudu Kaaba. Ko ɗun ɗon tun ko fow non. O ko fow non, haray ko fow non. Haray ko torotoɗen banndiraaɓe yo ɓe faamu, haray ƴettugol comprimé maa pikiiru, kalugol règle, ƴettugol pikiir maa comprimé, kalugol jiidi maa woɗɗindirgol ko wi'etee kon jiidi. Ko wi'etee kon, mi anndaa ko plate familial, ko honno innirtee ka kalima faransiya. E nde sonnaajo on wonata duuɓi maa lebbi ɗuuɗuɗi, o renndaali e moodi makko mbalndi, ko mi faalaa yo on faamu, ko ɗun ɗoo non woni ñawu, ko ɗun ɗoo non woni ko wi'etee kon poson, yo Allah tabaaraka taala dandu. Kala sonnaajo meeɗuɗo kalude jiidi, maa kala sonnaajo meeɗuɗo kalude règleji muuɗum ɗin, maa kala sonnaajo woncondirɗo e moodi muuɗum du, walli mo o reeni, o waɗaali ko wi'etee kon jinaa, o jooɗii, o yondinanii Allah tabaaraka wa ta'ala, haray conséquence muuɗum aroyay mo labaaka, conséquence muuɗum aroyay mo fota. Si tawi tun Allah okkii mo duuɓi, e nder duuɓi seeɗa, o fuɗɗay jooni yi'ude règle jiiɓuturu, pocuru pacara, yi'a hannde, acca janngo, yi'a balɗe ɗe duwanoo laaɓude ɗen, yi'a e laaɓa balɗe ɗe duwanoo yi'ude ɗen. Yi'a règle multiplier balɗe ko duwanoo yi'ude kon, corko carka, haray addoyay jiiɓoygol règleji ɗin yeeso, ɗun ko go'o. Addoyay kalugol jiidi ndin yeeso, ɗun ko ɗiɗi. Addoyay muusu ɓaawo e muusu reedu e ñabbeeli buy e nder makko, ɗun ko tati. Ɗii ɗoo conséquenceaji tati kala hino iwtira ɓaawo kalugol règle on fii wota yi'u règle. Ɗii ɗoo conséquenceaji tati kala no iwtira ɓaawo kalugol jiidi. Gorko on e debbo on ɓe fottii, ɓe yehii ka labtaani, ɓe pikike pikiiru fii yo fowto, ɓe pikike pikiiru fii yo ɓiɓɓe ɓen yaylu, maa ɓe kalii jiidi ndin e ko nannditata e ɗun, haray conséquence ɗii ɗoo tati kala iwtiroyay ɓaawo ɗun. Haray ko mi torii banndiraaɓe an ɓen, wota gooto ƴettu pikiiru maa comprimé fii no fokkiti hajju. Yo gollu golle hajju makko ɗen en tant que himo laaɓi, si o laaɓii himo sulhinanaa. Yo heƴu ka logement makko, ka hôtel makko, si wonaa hara no fokkitaa Arafa o yahay, si no fokkitaa Mina o yahay. Ammaa yahugol ka suudu Kaaba o heƴa ka hôtel makko o jooɗoo ton. Kala ko yahuɓe ɓen ka suudu Kaaba yahi wanngoyi maa juuli waqutuuji maa janngi Alqur'aana ko ɓe winndanaa kon o winndante ɗun. Kala banndiraawo tawɗo suumayee fokkitii daraade wota gooto kal règleji muuɗun ɗin tertee ɗon. Si wonii règleji muuɗun ɗin arii e nder lewru suumayee ndun, kontee embere balɗe ɗen ñaamon haa haaron watton vitamine ko Allah jonni on conseil, ko Allah jonni on repos. Si Allah tabaaraka taala on okkii on, wota on añu ɗun, wota on salu ɗun, wota on wikku ɗun. Haray ko ɗun ɗon ko mi torotoo on. Si tawii doo naa ɗun, kala kaluɗo règleji mun ɗin maa kaluɗo jiidi muuɗun ndin, min mi addoyay ɗii conséquenceaji ɗi mi kontiɗaa naanen tati kala. Haray miɗo wasiyoo banndiraaɓe ɓen fow, yo gooto kala selu ko wi'etee kon kalugol jiidi maa woɗɗindirgol jiidi. Ɓiɓɓe ɓe Allah hoddiran maa ɓen ka reedu tato, maa nayo, maa 10, maa 12, non no ɗuuɗiri woo wota ɗuytu few. Si wonaa ɗun a waɗii sago Alyahuuda e Annasaara. Ɗun ko go'o. Ɗimmitel mun ngel a wi'i an naa a d'accord e ñaawoore Allah nde o ñaawi nden e maa. A wi'i an naa a d'accord e koddoriyee mo Allah hoddiri on e maa. Hiɗen anndi non arkaanul iimaan sitta. Tugaale iimaanu ɗen ko ɗe jeegoo. Wa minhaa hino jeyaa e majje al iimaanu bil qadaa'i bi qadarillahi khayrihi wa sharrihi. Gomɗingol ñaawoore Allah tabaaraka wa ta'ala, koddoriyee Allah on e neɗɗo on, ko weli mo woo, ko metti mo woo. Fii ko ɓiɓɓe tato faalanoɗaa heɓude, Allah hoddiri a heɓay 13, no jeyaa e tugaale iimaan ɗen jeegoo gomɗinaa jaɓaa. Hino jeyaa e muuɗun si tawi Allah tabaaraka wa ta'ala ko tato pet foduma, si a heɓii ɓen tato kadi hara a wullaali, a woytaali, a yurminkinaaki, a kontaali, ndaaraa goree an kaari no mari tel, no mari tel. Ko yen faamu ɗun ɗon fow. Jooni non oo ɗoo yawɗo kali jiidi ndin maa ɗuytuɗo jiidi ndin, haray o jaɓaali koddoriyee Allah on hella ɗon. No mari conséquenceaji ɗuuɗuɗi, musiɓɓe an julɓe. Jooni non, no woodi buy e jonngalleeɓe, kotiraaɓe an, miññiraaɓe an, goreeɓe, hara ko kamɓe tigi woni jonnude accord yo sonnaajo maɓɓe on yahu kala jiidi ndin furay accira ni ɓay ɓiɓɓe ɗuuɗi, maa ƴetta pikir maa comprimé yaylina jiidi ndin, fii yo sonnaajo on fowto, fii wota ɓiɓɓe ɓen sukku, fii yo ɓiɓɓe ɓen accindir. Hada khata'un. Haray ɗun ɗoo ko faljere. Go'o ɓe jaɓaali koddoriyee Allah on hella ɗon. No jeyaa e tugaale iimaanu ɗen jeego, al iimaan bil qadari khayrihi wa sharrihi. Gomɗingol koddoriyee Allah on, ko welu maa o, ko mettu maa o. Innetaake ko boni e ko moƴƴi. Koddoriyee Allah fof no moƴƴi. Yaani ko welu maa kon ko ɗun wi'etee khayrihi, ko mettu maa kon taw non a d'accord. Moodi min si mi lanndano haray naa nii nun. Haray no ko nii nun, ko ɗun wi'etee wa sharrihi. Ko tawata welaama kon ton, gomɗinaa fow muuɗun jaɓaa. Donc non waɗugol ɗun ɗoo haray ko ronkugol gomɗingol on koddoriyee Allah tabaaraka wa ta'ala. Haray yo banndiraaɓe ɓen selu pottindirgol jiidi. Mi lanndoo, seedee on no heewi buy e yimɓe ɓe tawata Allah no hoddiri hajju maɓɓe e fowtere maɓɓe e hettagol maɓɓe, tawa ko sabimbinta ɗun ko ɓiɗɗo toolaajo on, masalan, maa ko sabimbinta ɗun ko taaniraawo maɓɓe on. Hara ko ɓiɗɗo maɓɓe toolaajo on sabimbinta fowtere maɓɓe nden, sabimbinta hajjugol maɓɓe, sabimbinta darnanegol ɓe iwgol maɓɓe e luwaasi. Maa ko ɓiɗɗo on taaniraawo, ɓiɗɗo on ɓiɗɗo maɓɓe, yaani taaniraawo maɓɓe on sabimbinta ɗum. Jooni non yeetee lan. Oo ɗoo wi'uɗo ka lay ndii ɗoo jiidi, masalan, wi'uɗo ka lay ndii ɗoo jiidi, fii ɓay moyen on ɗuuɗaa. On anndii jaka, oo ɗoo ko fowtere makko nden o woni pottinde, o inna yo nde wonu ton tawo. Masalan, jooni ɓiɗɗo maa toolaajo on, ko on sabimbinta yaa yahu hajju ko neeɓi fow. Ko on sabimbinta yaa yaltu e luwaasi, ko on darnanay ma ko neeɓi fow. Jooni non an kala jiidi ndin woɗɗinaa, innaa yo oo ɗoo won ton tawo. Istafahimu, yaani faamee lan ɗoo moƴƴa. Mi anndaa si on faamii lan. Innaa yo oo ɗoo won ton tawo. Tawi non ko neeɓi woo, Alla ko e juuɗe on ɗon hoddiri rewnugol fowtere maa nden, e riisugol maa ngol, e hajjugol maa ngol, e fowtagol maa ngol. Innaa non oo ɗoo yo won ton tawo, haray ko ɗum firi. On faami? Haray miɗo toroo banndiraaɓe am ɓen fow, yo ɓe selu kalgol régleji maɓɓe ɗin, yo ɓe terto ɗi, ɗi ara normal comme il faut. Ɓe annda ko ñaw woni yaltude ɗon, on ƴiiƴan ko woni yaltude e maɓɓe, si yaltaali e maɓɓe, ɓe nawnay. Kereenay ɓe problèmeji e musiibaaji ka nder ɓalli maɓɓe. Miɗo toroo jeeja fow, embere ɓiɓɓe ko Alla hoddirani en kon, accen ɓe ɓe ara kadi normal comme il faut, wota en yaylin ɓe, wota en ɗuytu ɓe, wota en hakkundeeji maɓɓe, wota en ɗuytu ɓe, jaɓen koddoriyee Alla tabaaraka wa ta'ala. Haray ko ɗum ɗoo woni ko mi torii jamaa on. Si tawii ɗum feƴƴii, lanndal kadi no ɗuuɗi haa aray ngal, menen biro amen, maa min miɗo nawni, ene ustaasi etugol ngol ko honno? Mi fillitoo, ko selli yo etu fow e aduna ko yimɓe ɗiɗo. Oo ɗoo tawɗo o wonii nawyuɗo. Ɗon anndi o tijjanaaka wontugol sagataa maa wonugol jiwo hannde kadi. Ila duuɓi 70 nattiri yeeso. Tawa fayda alaa senndindirde hiirii weetii, nawni, alaa sipportude hoorugol. Oo ɗoo o innataake yo o ñawlo, parce que tijjaaka nde o wonti sagataa hannde kadi. Tijjaaka nde o wonti jiwo hannde kadi. Ko wano non, oo ɗoo nawnuɗo kadi nawnaare fellitaande sellataa. Kanko nawnuɗo wo, dankotooɓe ɓe wo, docteur ɓe ñawndayɓe ɓe wo, ɓee ɗoo fow confirmi ndee ɗoo nawnaare nde sellataa. O etike kadi hoorudugol e mayre, o waawaali, o etike, o waawaali. Oo ɗoo kadi, ko ko tijjaa aray habbetee. Haray oo ɗoo kadi o etay. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo rek yaananaa etugol. Ko honno ɓee ɗoo etirta? Ñande o ñande ko muudoore nden gooto. Jooni ɗum hiɗen estimi ɗum tun wi'ɗen kilo 1 maaro. Oo ɗoo kilo 1 maaro kadi, naa yon tigi jaɓu etirgol ɗum kilo hun, kilo hun, ñande o si ɓeya huntike eta kilo hun okka goɗɗo. Yon tigi mooɓindir minimum haa timma 5 kilo okka goɗɗo. 5 kilo wano sifa amen menen yonanay men defande wootere. Woɓɓe goo yonanay ɓe defanɗe ɗiɗi. Woɓɓe goo no gasa yonana ɓe defanɗe tati. Haray 5 kilo minimum yon tigi mooɓindir non. 5 kilo balɗe 5 kala o eta 5 kilo o okka goɗɗo miskinaajo. Haray ko nii woniri ñaawoori etugol ngol. Kala mo tawata duuɓi toowii sakkike mo e hoorugol, maa nawnaare nde sellataa, nanee dey, nde sellataa, parce que jooni sonnaaɓe ñawlorɓe reeduyaagal, ñawlorɓe ɓeyguyaagal, hay ñawlorɓe voyage, ñawlorɓe gastrite mum fii no irti, maa jabeeti mum no memmintini, ɓee ɗoo fof jooni lanndotaako ko honno yoɓirtee. Ɓee ɗoo fof lanndal maɓɓe ngal ko honno etirtee. Kala mo heɓaali feere jooni hoorugol, si o noddii ustaas, ko honno etirtee, etugol ngol ko honno, ko kilo jelu, ko mbuuɗi waɗetee e mum walla waɗataake. Donc, haray ko en faamu ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni ko etata. Haray ngal lanndal ɗoo kadi no sukki moƴƴa si suumayee on arii, maa si suumayee on fewtitii. Haray ko naadunoo lan ka page duɗal Ustaas Abdoulaye Kala ka Facebook ɗoo, ko fii jaabagol ɗee ɗoo lannde ɗiɗi, yaani ɓee ɗoo banndiraaɓe lanndotooɓe, si tawii no selli ka ɓe ƴetta piqûre maa comprimé ɓe kala régleji maɓɓe ɗin fii yo ɓe waawu kontinde korka maɓɓe kan hara ɓe ñawlaaki, maa fii yo ɓe waawu kontinde hajju maɓɓe ngun, jaabaabuyee on ko o sellataa. Alla hoddirii yo on ñawlo, accee ɗon ñawlo ɗon, wota on ƴettu kalon. Si on kalii régleji mooɗon ɗin, haray on kalii cellal mooɗon ngal, haray on kalii ñaw wonnoo ngu yaltude ngun. Alla inni yaltinanay on ñaw, on wi'i o yo ñaw ngu won ka nder ɓanndu ton. Haray jaabagol ngal ɗoo lanndal e jaabagol kadi lanndal ɓee ɗoo lanndotooɓe fii etugol, anndinen ɓe ko ɓee ɗaa tun ɗiɗo etata dey, a ɓee ɗoo ɗiɗo kadi ko nii etirta, watta ɗon wasiyee, musiɓɓe an worɓe o rewɓe o, yo gooto kala terto o woɗɗindirgol jiidi, yo gooto kala terto o ɗoo kalugol jiidi. An o banndiran, si Alla no hoddiran ma ɗiɗo, si ko njowo, si ko 10, Jokkindir jiidoɗaa ɓe fow muuɗum, fowtoɗaa, hettoɗaa ne'aaɓe ɓe fow muuɗum, toroɗaa Alla yo Alla ɲammine tono maɓɓe ɓe foppo maɓɓe, aduna e laahara, ne'aaɓe needi maa Islaamu ndin. Haray ko ɗum ɗon ko torondirɗen, musiɓɓe an julɓe. Kala ko faamini e muuɗum, alhamdu wa shukru lillahi, haray en yetti Alla tabaaraka wa taala, en jarnii mo. Kala ko faaminaaki e muuɗum, on ndaaray on anni e an on, wa ma iradati illa al islahi, walakin wa ma tawfiqi illa billah. Faandunde an nde wonaano arugol ka réseaux sociaux ɗoo si wonaa moƴƴingol. Kono kadi ko yo on anndu ko Alla tabaaraka wa taala woni ko hawrindinta en. Ɗum ɗo ɓeyda toraade Alla tabaaraka wa taala, yo Alla dandu en bone ndee ɗoo nawnaare coronavirus e denndandaangal ñabbeeli hedditiiɗi. Allahumma amin. Miɗo toro Alla tabaaraka wa taala, suumayee saatiiɗo, yo Alla okkor en, newinan en fii suguli on e sunna kati on, o newinana en ñiiri julde e maafe julde, o okka en cellal no hooriren lewru ndun. Allahumma amin. Barke e baraaji ko woni ko e lewru suumayee ndu, yo Allah on okkor en. Allahumma amin. Mi torki Alla, yo Alla dandu en, yo Alla heedindin en kala ko wi'etee kon kaffaara e nder lewru ndun. Allahumma amin. Kala makruhaatu sawm, aɲaaɗi ka korka, ko sabimbinta yo baraaji korka kan ɗuyto, yo Alla dandu en, o heedindina e mun. Allahumma amin. Aajanallaahi ko bonugol korka, ko tawata waɗɗinay en kaffaara, yo Alla dandu en, o heedindina e mun. Amin. Kala barke e baraaji e moƴƴere, naafila e mustahabbuji e janngugol Alqur'aana e ittugol sadaka, ko woni ko e nder lewru suumayee ndu, yo Alla tabaaraka wa taala on okkor en. Allahumma amin. Miɗo ɓeyda wasiyaade gooto kala e men yo en heƴu ka cuuɗi, iwtiren e ɓaawo sariya mo gouvernementji aduna Alla on jonni en on, yo en anndu ɗii ɗoo sariyaaji ko ɗi Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallam kadi jonnini. Wota gooto forsu inna yaha juuloye, wano hannde nii ka duɗal am, masalan, ka question réponse, woodii lanndiiɓe lan, ɓe inni kamɓe ka ɓe woni ɗon, hiɓe mari ka ɓe suuɗoo ɓe juula. Hala gouvernement on alaa ɓe yi'ude, ɓe timmataa wano ɓe 10, si no selli ka ɓe kontina. Aljawaabu laa, yo ɓe accu ɗon, yo ɓe anndu kamɓe ɗon njowo maa kamɓe ɗon njeego maa njeeɗiɗo, gooto no waawi yahugol heɓoya nawnaare nden, Alla dandu, ɓe tumbondira, ɓe suuɗoo, ɓe juula ɗon, ɓe sikkay ɓe janfaade gouvernement, tawa haqiiqatan ko hoore maɓɓe ɓe woni janfaade, nawnaare oo ɗaa nder raaɓa ɓee ɗaa. Ay ka gooto, ka wonkii wooti iwayno, sabu anngal reenaare nden, sabu anngal jogitagol sababuuji ɗi wona sabu non jooni yo njowo njeego yo wonkiiji muuɗum iw, wal iyaadu billaahi. Yo Allah tabaaraka wa taala on dandu en, heƴen ka cuuɗi, e jaɓen wasiyeeji ɗin, sooɗagol ngol suwaaru hun maa ɗojugol e misuwaaru hun. Si gaynii kadi hawka, hara jaɓaali hawkude ka tawata paykoy koy yawtay, maa ka paykoy koy yaaɓay, yaa liɓo ɗon directement maa liɓoya ka nder cabinet. Miɗo ɓeyda wasiyaade en kadi laaɓal ngal, paykoy koy organisugol ɓe sooɗoo si ɓe ɲaama, e si ɓe gaynii ɲaamude kadi sottagol kadi haa laaɓa, e sooɗagol si yaltii ka cabinet sooɗora saabunde. Hada huwa, wa salli Allahumma wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.